Bia kä mal, nir malä kɛ nhiam kä naath diaal kɔn tin ba ruac mɛ ba jɛ liŋ, ŋuɔ̱t kɔn kä riɛk dan ci tuɔɔk rɛy wec kä Bentiu kɛ jiɛn rɛy nhial kɛ jiɛndɛ wudɛ kä Juba. Gua̱a̱th mɛ can ruac nhiam ci kɔn liŋ, tämɛ banɛ ciöt nɛn tin kɔn tin ci yak kä jɛ rɛy nhial mɔ banɛ kɛ liŋ kɛɛl. Kä nir tɔ kɛ nir kɔn lɛt kä petroleum kiɛ kä oil field rɛy wec kä Unity State. Bi kɔn ruac mɛ banɛ jɛ liŋ kɛɛl nyuak kɛ naath in kɔ̱kiɛn. Riw nɛn diaal kɔn tin bia liŋ gua̱a̱th mɛ ciötkiɛn, ti Nuäär thi̱n, ti Ja̱a̱ŋ thi̱n, ti nɛy ti gööl tekɛ thi̱n, ti Chinese ni thi̱n, kä ti Indian bä tekɛ thi̱n. Banɛ nɛ mɛ banɛ jɛ cu liŋ kɛɛl kɛ duɔ̱ɔ̱p dan dee kɔn go̱o̱r kɛ jɛ ni bi kɔn ŋa̱c kɛ ta̱a̱ dan ci riɛk mɔ ci tuɔɔk kɛ jɛ. Ɛnɔ. Gua̱a̱th mɛ mɛ nhiam, rɛy nhial kap nɛy ti 21 rɛy wecin wi̱nɛ mi. Nɛy 21 kapɛ kɛ ci mi nɛy nyɛn mɔ gua̱a̱th mɛ ni. Kä nɛy 21 tekɛ rɛy nhial, ɛnɔ, rɛydiɛn kä nɛy 21 tɔ, ci nɛy ti 20 ci yiëëkiɛn cikɛ tɛth niɛn kɛ duɔ̱ɔ̱p ran ca lat kɛ jɛ, ci ram kɛl jɛn cɛ survive kiɛ cɛ tek, mɔ ci to̱l i̱ tetdɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p ran ca lat kɛ jɛ, ɛ wa jaadu luɔl ɛn tämɛ. Math wal kiɛ jak kɛ jɛ kɛ ɣöö dɔ̱ŋ dee puɔ̱nydɛ dee rɛ gɔaa. Kɛ ɣöö ŋäc yɛn ɛmɛ dan ci riɛk dan ci tuɔɔk riɛk di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ ɛn ɣöö rɛy nhial mi yäk ɛn ɣöö kɛ kɔr mi ni da̱ŋ diɔ̱k kɛ pay rɔɔdɛ jiɛc rɛy wec kä Unity State kɛ wädɛ kä Juba jɛn gua̱th dan tuɔɔk riɛk mɔ thi̱n. Gua̱th mɛ mi ni yɛn gua̱th mɛ nɛmɛ jɛn gua̱th dan wëë thi̱n rɛy nhial ɛmɛ Juba International Airport kɛ jiɛn kä Bentiu dɛr wä kä Juba International Airport. Flight type jɛn ɛ passenger flight lo jɛl ina kɛ jɛ, ɛnɔ. Operator Light Air Service, number of passenger kɛ 19 kɛ duɔ̱ɔ̱p ran ca lat kɛ jɛ kɛ ɣöö ti nɛy rɛw ala plane crew, pilot kɛnɛ ram dan a luäkɛ. Wa kip nɛy ti kɔn tin gär wa kɛ nɛy rɛw a lo mat in dial kɛ 21. Nɛy ti la passenger kɛ nɛy 14. Nɛy ti gua̱a̱th ɛmɛ kɛ nɛy ti kɔn ti kɛ ciöt, bia ciötkiɛn bia kɛ liŋ, tha̱a̱ŋdiɛn bia kɛ jɛ kɛ nɔ, ti juɔr kɛ thi̱n, ni kiɛn nɛy ti gööl, nɛmɛ riɛk kɛn da̱a̱n ciöt la̱t. Rɛy nhial, company mɛ te rɛy nhial mɛ cɔali Greater Pioneer Operating Company, jɛn da̱a̱n bi kɔn liŋ gua̱a̱th ɛmɛ. Kɛ mɛn ca gɔ̱r gua̱a̱th ɛmɛ ɛ kumɛ South Sudan ci kɛ lat rɛw nɛnɛ. Ram ɛ nhiam Oliver Abraham, ɛnɔ, Oliver Abraham ɛ South Sudanese, jɛn lɛr la GS, Asabo El Rosul, wa jɛn ɛ South Sudanese bä, Osman Sukangi, nɛmɛ rɛw dɛ gua̱a̱th cɔali Mabaruk Nomosia, Osman Sukangi, Thomas Kasenga, Abona Samuel Wani, James Dak Shap, James Dak ɛmɛ diɛw jɛ Nuɛr. If I'm not mistaken, ɛnɔ, tëëkɛ gua̱a̱th mi ca lat thi̱n ɛnɔ James Dak cɛ te rɛy nhial ɛmɔ, but duundɛ ŋot ɛ ka̱n confirm ca lat ɛ page dɔ̱diɛn mi cɔali Malakal TV kiɛ Malakal Media, cikɛ lat ɛnɔ James Dak kɛnɛ rat dɔ̱diɛn dɔ̱ŋ dee kɛ te tekä dɔ̱ŋ ci kɛn fly mɔ ci kɛn miss. Ban ŋot ɛ ka̱n confirm, ɛn ca confirm kɛnɛ 14 ci yiëëdiɛn tɛth niɛn ɔ. Ɛn ɛ 20 ci yiëëdiɛn tɛth niɛn kɛ ram kɛl kä ruar mi ci te di to̱l ŋot ɛ ban jɔ jek mi tëëkɛ mi tekɛ diw. Ram dɔ̱diɛn ɛ James Simbi, la bädäkdiɛn, bäŋuandiɛn ɛ Rɛth Ruɔdul, Rɛth Ruɔdul, South Sudanese, wun Nuɛrkä. A ti kɔn kɛ wun Nuɛr da̱ŋ rɛw gua̱th James Dak Shap ɛmɛ, kɛ jɛn Cuɔl, kɛ jɛn Rɛth Ruɔdul ɛmɛ. Ti kɔn kɛ rat in mi cɔali R dot A Lingayat, jɛn ɛ India, ɛ India wut ɛmɛ. Ti kɔn kɛ Cuɔl Majak Puot, ɛ South Sudanese, ɛ Jiaŋ Jian ɛmɛni, ɛ Chinese, Kuaŋ Dɛŋ Kuan, diɛw jɛ ram da Nuɛr bä, ɛ South Sudanese, Yak Lɔŋ Dɛŋ, ɛ South Sudanese bä, nɔ, la wä Nuɛr, Makeri Manuel, diɛw jɛ wut ɛmɛ wut dɔŋ dɛ ra Jaŋ, ci yɛrɛ cɛ jiɛn ŋɛ nɛ tɔ bäni. Ti kɔn kɛ Charles Chop Nial, Nuɛr, wut Nuɛr kɛn mɔ, Okoch, Yor Okoch, kɛ yu wut ɛmɛ wut South Sudanese, kɛ yu Kiaŋ, ram ɛ Chinese, ram dɛ mɛn te juak la 14 in gua̱a̱th ɛmɛ, Yohanis Kurkɔy, ram dan la security, South Sudanese bäni. Mɛn tuɔɔk gua̱a̱th ɛmɛ nɛ rɛw kɛ Uganda ni te kan ciöt kɛn gua̱a̱r ɛn gua̱a̱th ɛmɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p ran ca lat kɛ jɛ duundɛ ci ram kɛ cɛ survive, kɛn i̱ kɔn la South Sudanese, wut cɔali Maker, diɛw jɛ dee ciöt dee ti gua̱a̱th ɛmɛ, kiɛ ka̱n gua̱a̱r thi̱n ca lat nɛ 14 thi̱n gua̱a̱th ɛmɛ. Gua, mɛn dee kɔn ruac thi̱n gua̱a̱th ɛmɛ kɛ kui̱ rɛy nhial ɛmɛ ŋäc kɔn ɛn ɣöö rɛy nhial ti ŋuan kiɛ cargo ti ti kɛ ti ci dɔŋ. Lo̱ ci kɛn dee ti lät kɛ kɔr gua̱th mi bär. Kɛ ɣöö ŋa̱ckɛ jɛ ɛn ɣöö ti la kok South Sudanese kɛ ti ci dɔŋ. Nɛmɛ kɛ kɔr run ti ti ŋäc kɔn ɛn ɣöö cɛ tekɛ rɛy nhial ŋuan lɔŋ ti ci pɛn. But nɛmɛ jɛn tragic accident dan ci tuɔɔk. Kɛ jɛ ruɔ̱n 2025 ɛmɛ. Alo becɛ lo̱ŋ, alo ci mi gɔaa. Jɛn ɣöö dee lar ɣöö ɛ jiɛth lɔaac mi di̱i̱t rɛy wec kä South Sudan, kä dee our condolence dee rɔ kɛn i̱ diaal kɔn tin ci family members ci kɛn loss kɛn i̱ ti kɔn ci cie ma ci manikiɛn kiɛ ci gatdiɛn, ci yiɛt ɛ yɔ jiɛn. Nɛy ti kɛn diaal kɛ la̱a̱t lɛt kä petroleum kä Unity State. Ɛ jiɛth lɔaac mi di̱i̱t. Guayɛ, ɛ jɛn lɛr dan dee kɔn liŋ ɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, ɛn bia tekɛ mal banɛ nyɔk ji̱ kɛ lɛr rɔ̱diɛn. Bye bye.